niimoodi, et Kristjan Kask on siis tipus, aga keskväljale on joonistatud mõnevõrra üllatuslikult Kaimar Saag, aga no väidetavalt olevat ta täna hommikul vigastada saanud, aga vaatame siin, Kasel on võimalus tekimas, kas pääseb üks ühele ja kukub ja tuleb penalti, kas tuleb? Ja ongi nii ja punane kaart Isaku Kondale. Võt sellise mängu alguse neljandal minutil. Üks neist löögil läheb, Kerdo siis paremaga ja Erja läki vasakuga, aga vaatame, Kerdo juhkem lööb ja lööb madalalt ja oppad, oli seal mingisugune rikosett, aga suurepärane tõrje Aksululult. Ja praegu, kui mängu alguses, vaatame selle olukorra ära, siit tuleb peale löök, oi, ei olnud otseselt nüüd kommentaatori needus, aga stuudio needus kindlasti. Aga on tulevik karistus, Kask pääseb löögile. Päris heast kohas karistus löökas, Palumets läheb ise lööma otse peale. Palumets lööb ja väga hästi lööb ja aga napilt mööda. No nii, vaatame, mis nüüd. Tuleb Erolilt sendardus seekord sinna ette, viiekasti ette nurkaga jääb pall tulevikule. Mintongo läheb ise kaugelt löögile ja nüüd Aksalu. Aga nüüd siis uuesti Paidel rünnaku võimalus on, eks tuleme ikka kogu aeg neid liine nii kõrgele suuda hoida. Mööl ise läheb läbi kenasti, jookseb ja sisuliselt lõpuni välja ja sealt ei jää palju puudu. Seekord tuleb taas sinna väga ootliku tooni ja Aksalu ei ole. Valguses oli ju pandud Anieri kõlvale ründajaks, nüüd hetkel mees on kõige madalamal. Ja tuleb äris värava eest läbi. Sisse poole keeravad, Palumets nüüd annab väga tugev nurga löök ja Anier Petrunine kohal vasak kaitses. Saag, Karsson. Saag on ka olemas ääre peal toetuseks, aga Karsson võtab ise ette ja seal peab Aksalu. Anier. Rolov. Aga ei ole sealt. Nüüd tuleb sendardus Mosnikovilt ja see tuleb otse värava peale ja põrkab latti Ritsonil. Sisuliselt joosti nii Ojama kui ka Mosnikov rahulikult pildist välja. Seeder. Ja hästi saab Palumetsast mööda ja suudab ka jätkata. Komissarov lööb, aga lööb Kasele vastu selga. Nüüd Saag pöörab sealt ja uuesti teine võimalus saab küll ajuda. Ja siis veel Sander Sinilaid, Raimond Eino ja Atsi Draame ja Siim Aer ka veel pingi peal, aga siit tuli kaugelt löök. Palumets. Ja Palumets kaotas korraks selle palli ja kaotabki Erole. Nüüd on Erolil ruumi. Mängib Komissarovile. Komissarov karistus alas Erolil vasaku jala peale, aga seal blokeeriti Karsson ja nüüd joone pealt, päris joone pealt. Tuleb peas, et ta lõppude lõpuks ära tuleb. Ja siit tulevikul hea šans on, vasakult äralt tullakse ja pall jääb Erol ja lükkab üle. Paide vastu planeerib. Oi, siit mõeldi hästi ja tegelikult mõte oligi hea. Mosnikov, nüüd on löögi koht turril, aga Ritson oli selleks valmis. Ja Aksalu nüüd lihtsalt big pile ette ja seal on Anier, aga Anier otse Erolile praegu jala peale ja siit on tulevikul võimalik tulema hakata. Polaci! Aga jälle. No siit võiks virutada küll. Erol lööb üle müri ja Aksalu tegi need kiired sammud. Komissarovilt pall karistus alasse ja seal pääseb ka löögile. Siit võiks miskit võtta. Komissarovit sendardus Saag! Kaimar Saag toob, tundub, et toob tulevikule 1-0 võidu ja see oli õhus ja tulevik sai palju nurga lööke ja lõpuks Saag ära lükkas selle. Ja Paide ehitas sisuliselt selle nii-öelda kaotuse, kui nii võib öelda, ikkagi ise. Ehk siis ei suudetud vähemuses mitte midagi konkreetset korda saata ja on Kaimar Saaks. Just jagu saada ja tundub, et praegu liigub täpselt sinna samamoodi ja ongi see mäng lõppenud. Tuleviku sai võõrsil Paide üle väärtusliku 1-0 võidu ja tabelisse 3 punkti. Paide pettumus on suur, see on selge.